Joto no no hambai, chini Tripura ha rangchak ha ni takhuk tei bukhuk song no, specially chini Tiprasa okra rok no ang khulumma yaphar ou, tei kusu rok no choba ni sibai yaphar ou. Tini ang kok kisa sani muchungmani khe omo hai se, chini borom gnang Purno Chandra Jamatia, bo miya phro kok sakha ba speech rokha, chini PK madam no yaksi surkha. Bahai khe surkha, Patal Konya Jamatia bo Geneva thanng te phu, bo ni saisi kang kabangma no thanngja hwnwi sa. Purno Chandra Jamatia, nwng khoroksa CEM. Sabo ni phan bai CEM ma sakha, abo no swkang nwng uansukgra di. Nwng uansuk di, ADC election swkang bahai khlaigwi TPF nirok no Tipra Motha no songsagwi Tipra Motha no bahai khlaigwi kwplai khlai rohokha, abo no nwng uansukgra di. Tai nwng nini sak no bo uansuk di, nini division no, nini Killa division no joto TPF tongnai rok PK madam ni order bai joto nwng campaign khe kurung kuthung khlaigwi campaign khlailaikha, meeting khlaikha, goroa meeting, tai soba khlailaikha, tai kotor kotor movement rok, meeting rok khlailaikha. Nwng aborok pok thangkha hai de. Nini amchoi ni leader, TPF ni leader rok nono bwswk jora twi nono chubagwi tabok CEM hwnwi post go achoroi tongkha, chair go achoroi tongkha, nwng bono pok thangkha hai de. Ha? Nwng pok thangkha? Pogani kok ya. Jara pogwi thangnai, bo hwnkhe Gajini, Gajini hwno, Gajini. Nirok bo Gajini hai si bwle. Gajini nukho na bwle, Amir Khan bahai bo Gajini hai sing sing nirok hwnkhe. Sajakha hwnkhe pok thango, je gotona paikha hwnkhe pok thango, obo hai wng tongkha nirok. PK madam no yaksi sulani swkang 100 bar nwng uansukgra di. PK madam ni phan bai, PK madam ni dol ni vote bai nwng tabok nirok Tipra party song tabok ADC achuk phango achukjak. Nirok tamni bagwi jephru pha yaksi sula nangba. Nirok ni tabok development no se nirok kok sa di. Bahai khe develop khai manai, nirok no develop khai di, nirok no roi rohogo, nirok no TPF no hamya hongthung, PK madam no, Patal Konya madam no hamya hongthung hwnwi nirok no vote pass khai rohoya. Nirok no chini Tiprasa no, tai ADC area no develop khai thung hwnwi si roho bwle. Purno Chandra, nwng uansugwi nai di. Nini je tabok kok samani, Geneva thang phu, aige bo bui thangjak kwbangma nwng hwnwi sago. Student hwnkhe ekoi hindi re, same hindi nwng uansuk. Ha? BA pass hwnkhe no bo ekoi, same category hindi songba. MA pass hwnkhe no MA pass joto student de equal ba. Ha? First position, top 10 mangwi pass khlainai tongo. Top 10 ni bising sano first division, second division, ek number, number one position thangnai tongo, second pass wngnai tongo. Tei simple pass, pass wngdrop hwnkhe simple pass khlaigwi pass wngnai tongo student bo haino. Sudu BA, MA ya. Matric, tai 12, BA, MA omo haino je jaga no omo haino wngwi thango. Omo hai kheno bui pass khlai khe, hwnkhe borok equal student de wngkha ba. Thik bo haino ta PK madam saimani alada, aigeni je sainai tongo thik no saikha, bo to kaham kok, chini hani bagwi saikha hwnkhe kaham kok. Phiyaba borok samani bai PK madam samani hor bai sal. Aboni bagwi tole tabo boni je kok samani, boni movement khaimani, je bebak samung tangmani jotono kwthajak wngwi tole jotono tabok bono swngchar gwnangwi jotono sinwi tongkhna bwle. Omo ba kaisa chini dophani belai khe phiyokjaknai mari sokphaiwi tongkha hwnwi se nwng kwbwi kwbwi ni ha dophano hamjakha hwnkhe omo hai khe se uansukgani tong bwle. Tani bagwi nwng tabok omo hai khe le nirok le jephru phano jealousy bwkhago khamremani kwbang, khamaima kwbang, kuchuk kajagani kiri laigwi. Eyang bwle bukhuk bai khe bwle salaigwi, bwrwi no kuchugo tisanai, tisanai. Hwnkhe tabok bwrwi, chini PK madam bwrwi. Phiyaba bo chwla ni slai no speed khlaigwi samung tang tongmano, dopha ni bagwi samung tang tongo. Tai sudu Tripura go ya. All India, all over India go no bo sinijagwi tongo, tai all over India go leader kaham hwnwi sinijagwi tongo. Hwnkhe no oro Tipra chikon sago tong twtwi, nung le aro tongma no yongla sikri hai khlaigwi tongba. Nirok ni enemy hing khe TPF de, PK madam de, nirok ni enemy, nirok ni sotru. Ha? Chini Tripura ni main somosya tamo? Ha? Patal Kanya de wngna nirok ni somosya? Ha? Tripura ha ni somosya Patal Kanya de? Na illegal migrant de? Illegal migrant phaimani bagwi, oboidho onuprobeshkari phaimani bagwi chini ha go tabuk chwng minority wngwi microscopic wngwi thangkha. Aboni yakni bahai khe yoknai bono si uansuk di. Bono si uansuk ani nangwi. Phiya ba nirok ni uansukmani hing khe a phainai phatar ni phainai no si ha bagwi rwna. Yang lecture ble, yang slogan ble naisidi ha sengkol sabo rwya, waphi kong sabo rwya hwnwi salai tongo. Phiya ba yang naimani le naidi, borok ha si bagwi rwnai. Are, murkho rok, uansugwi naidi nirok. Nwng ha separate state mane nwng nini je general tongmani abo buini ha wngwi thangnai. A illegal migrant tabuk jora borok Bharat ni nagorik wngya kho, tabuk se CAA tobo drok kho, borok India ni citizen hwnwi romwi se najak ya kho. Phiya ba nirok borok no se ta permanent solution khlaigwi roi rogani hini rok le sagwi choba khlai lai tongo. Nirok ni choba bai PK madam ni choba hor bai sal hwnwi uansuk di. Nwng nirok siya phano chini Tiprasa dopha go intellectual hwnwi tongo ta, tongnai rok. Borok kaham khe sai mano nirok ni choba bai TPF ni choba, Patal Kanya madam ni choba bahai bo pherlai tong. Bebak sai mano. Sara Tripura go tai all over India o tai swngchar gwnangwi worldwide go no sinijagwi tongo. Nwng khe boro kwmai tong ba? Ha? Nwng boro kwmai tong? Nirok ni kha o hwnkhe tai mungsa ya, bahai khe TPF no down khe khlaigwi, nirok ni political, vote bank politics, tai waisa 2023 o assembly achogwi chalai sigani montri minister chalai gani aswk nirok target. Phiya ba PK madam ni target hwnkhe abo ya, chini permanent solution, chini Tiprasa dopha no bahai khe haini hai next generation jora tai waisa chini o ha no phiyokjak khlaigwi joto no no chwng bokhorok tisagwi tongwi mana twi khlaigwi permanent solution naigwi abono NRC ni bisingtwi, chini NRC Indian Constitution Article number 6 ni motabek, NRC khaimani bisingtwi o chini ha dopha no tai waisa mukto roma kho, obono si PK madam naigwi, obo nwng oro bar bar khlaigwi bono yaksi surmani, nwng yaksi surrwk taibo nini negative position go sogwi nai. Nwng khoroksa kwbwi kwthar lama twigwi je choba khai tongnai no yaksi surmani nirok ni je Tipra party kwmagani tai dwgliya. Nirok 5 bosor de tiki tongno tongno ya, abo se nirok uansukgra di. Nirok uansugwi nai di, nirok ni obo 5 bosor complete wng glak hwnwi chong di. Nirok daitino awar tak khe wngnai, uansugwi nai di. Hambai joto no.